Hola, gente de YouTube, les vengo a presentar una creepypasta de Chicken Gun. Todo pasó un sábado, por la mañana vi un comercial que se llamaba Chicken Gun, así que lo descargué en mi teléfono, me metí al juego pero me apareció algo extraño. La portada del juego estaba cubierta de sangre y me dio miedo al ver eso. Me dijo una cosa rara: si no pasas el juego mataré a toda tu familia. Jajaja, no quería perder a mi familia, así que me pasé todos los modos y al final gané, pero me dijo esa cosa: te has salvado pero volveré. Me salí del juego y no volví a jugar. Esta es mi historia, adiós.